Welcome back, everyone. Today, we're taking a closer look at the Pagamadoas Festival 2024 in Alamodian, Iloilo, with its highlight event, the Huban competition. The Pagamadoas Festival honors the resilience and unity of the people of Alamodian, a town known for its strength in overcoming challenges. The word Pagamadoas means to strive or struggle, reflecting the community's perseverance. One of the most highly anticipated parts of the festival is the Huban competition, where local groups, or Huban, come together to showcase their creativity and solidarity through spectacular performances. In the Huban competition, teams compete with energetic and well-choreographed performances that tell stories of Alamodian's heritage and values. Each group presents a theatrical display of music, dance, and traditional elements, creating a vibrant spectacle. Dressed in elaborate costumes, the participants bring to life the rich culture of Alamodian in a creative and competitive atmosphere. The competition not only celebrates the town's history but also allows participants to express their pride and dedication to their community. The Huban competition is more than a display of artistry, it's a celebration of unity and collective effort. Each group's performance reflects the heart and soul of Alamodian, portraying the strength of its people. Through this competition, the festival honors both tradition and innovation, blending cultural narratives with modern elements. The spirit of togetherness is felt throughout the event, making it a cornerstone of the Pagamadoas Festival. That wraps up our feature on the Pagamadoas Festival 2024 Huban competition. If you enjoyed this glimpse into the vibrant celebration of Alamodian, Iloilo, don't forget to like, subscribe, and share your thoughts on the performances in the comments below. See you in the next video. Salamat Santo Tomas de Villanueva. Karon, mananum kita.
kinabukasan. Gamit ang arado, sa tulak at panghawaan. Ako'y masigurado, ani na bugana. Dalong sa kabanwahanan, malipay ka lang. Mamunyag kita.
singaan ka, magasaksi sa pagtira. Sa adlaw nga nabuhi, sa mga alimod siya nanon, dali ka kamo, na magpuligay. Itikong ang pamilya, at atong ang kalibay. Hala was begus mais, begus mais, begus mais. Hala was begus mais, begus mais, begus mais. Hala was begus mais, begus mais, begus mais.
Hala was-was bekas mais. Bangunkan kang magtanong, kita ang magpadayon. Maghirapay kang magimugos, para sa paguswag natin. Bangunkan kang magtanong, kita ang magpadayon. Maghirapay kang magimugos, para sa paguswag natin. There you have it, ladies and gentlemen, Hobon Luno. Alin mo dyan, banwa nga kilala sa bugana nga agrikultura kag istorya. Maluwasin na, amon man gusto ipabugal ang lainman nga pamaagi sang panginutos diri sa amon distrito. Ganit kariko mo, kag-upin nyo kami sa pagpakita sang amon pagpanginutos dija sa Quinto Distrito.
bangod sa ila nga pagpanuba. Nangin makawhay ang tagsa nila nga pagpangabuhi. Kag nakatapos sang ila nga pag-eskwela. na ako na nakuha sa pagsubi ka muna sa kapuri. Upang nananalig kung imo matiraman, ito na pangirig ay ikaw ipanamitan. Tubang ako ka na. Tubang naman namin kung imo matiraman. Tubang ako ka na saban mga limot dyan. Sa puno sa kabuhi o kitagin mo ganyan. Tututong na nagaya kagatong mababukan. Tubang naman namin kung imo matiraman. Tubang ako ka na saban mga limot dyan. Matamis, marimis, kadalisay nga tuba. Inyo matirawan, di dya sa piyandaan. Ang pagdiyon kang kisame kag binangon. Produksyon kang mga panday. Bugal namon nga taga-atabay. Kabayan, kamayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Tapson lagi sa pasadang balay naton. Kabayan, kawayan, aton nga tipunon. Kabayan, kawayan. Kabayan, kawayan, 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 kawayan. Paguli guys, ang tagsa-tagsa, pagpasan sa panimalayta, kintapas nga mga kawayan, kung mapasad may katawayan. Paguli guys, ang tagsa-tagsa, pagpasan sa panimalayta, kintapas nga mga kawayan, kung
Maghimutos, Kadalakan kang Banwa!